Uyaiva. Ai. Uyayiva. Ewethu senenze ntoni na apha? Awumhlethiza wabila. Uyawuva umqombothi? Hayi ivumile. Awuvumile lo Mgidi. Bekuhluza nini? Hayi andinithembanga. Bekuhluza thina sana. Kanti ndibone nalapha yenina awumninzi. Asihluzi igivi sana apha emazizini. Igivi asihluzi. Kungenjalo asiyi. Aniqalisi xa kabi ngazubila. Aniqalisi emazizini sana. Igivi. Uyazibona ke. Intontoni. Usifumeza. Iweather yaseSdwadweni hayi ike behave Sesivele soye ke la moto. Okay. Ebethe usisi masiwakhuphe siwabeke ecaleni lawo. Then siziqalele awethu amatshe. Yo. Siyawabonga sisi. Iyalunga. Usisi ubethethe ngezibindi. Mama. Ndathi ke mna ke hayi makaka ndathi mna hayi sisaphumezela ithi. Sifuna kusaphumile ngolitha le. Hayi ndenza nayo iti yena ayina stress. Anizudibana mina. Lento ndihlele ngaphandle. Ngoko la sizo andikwazi bandithi kwe high. Goblo. Nanku lilitha. Kama sinabhiza 15 ngethi. Masenze iti. Kubisi sendilibekile kodwa pha esitofu. Azikomithi zethu masangena amaphezulu. And then ke ngoku into ebendiyifuna into esizofaka kuyisonka. Right le? Sisike. Noba yileyo kodwa kuba sinjalo sisike.
asisihlethisa. Othi le. Yo, asisihlethini. Hey, call the phone, man. Unjani phuli Bonisini? Yeah, this is. Hey. Hey, I'm part of the home. Uyiphathela ntoni lekho? Wefuneka ayoqhonywa phansi ayomxhoma phaa bethuni. Uzobona afumane laa nkosikazi wakhe umshiyephi unkosikazi. Nange manxiweni. Okay. And unazamkeleke waphakathi wabantu wala unandithumela ngo. Enke? Hayi ndikhona mos ndim unkosikazi wakho. Sibhakile guys naziya izonke. Esingathi sicikile nkosi yam. Khanithi ndikhangele. Phakamisa. Noyifaka phezulu right? Siyabhaka bethuna siyabhaka. Mina ngiqosha kakhulu elengapha yana kufika bangaphezulu. Wazuba lo mlilo ndiwenza Qoqosha amalahle azakugcwala. Wena. Qoqosha umlilo kakuhle. Mina ngiqibonza ithi pha. Uyichithe ne? Uthi wayegeza kodwa wayeka. Ucima ndizothi hayi xa usithi nansi content nansi yilebe ndiyifuna kahle yiyo le uyayiva athi Hey, don't know much about it. Why landed? Hey, ayityiwa ngomama Andiyicingekele. yenkomo le yenkomo hayi ke yabonakala kakuhle ke ngoku kuke bethu ulele ngandletyananye. I'm dropping you text now. You said you want me when it starts. Being with you, this feels right. Guys, in molweni reporting live Umgidi. Reporting live Umgidi emdeni emazantsi kwaMazitshana. Sesiqalile usile ngibale xesha 7 o'clock ekuseni. Senza iti ke sana. Yayiva nesonka sam sombhako nasi yasiredi. Nabanye bayangena eminyango babaleka. Babaleka ngomnyango kubhizi. Upha kula mcimbi. Uyaqonda? Shinga amabili. Soka wena hlala. Ukuhambe siwe. Yo, lephangele. Yo. Uyehla. Okay. Sithi ke aba bazawutyala nyama. Ayinhle thize. Ka ezam. Yenke ngumgidi lento.
Jonga baba uphakela kweliphi icala ngoku. Ne? Jonga bangaphi? Beka apha. Nanku. Animazi ba uyintoni ngapha emazantsi. Inhliziyo yantoni le? Inkomo. Okay. Letyiwa ngamatsotsi ekhaya. Engaka thi. Yo. Nali ngokuthi. Luphi? Uthopini. Nasi sibindi. Ngoba uwenza. Yenza nebhushi. Ngizamela nje ngicela. Senza ntoni? Ndiyagalela kanjani? Ngela nawe. Ndizokuthengela yesithothotho. Ewe mani. Umuntu wami. Noma be Sisi. Hey, hi guys. Ninjani? Upu Yanga. Oh, nangu. Hi Yanga. Unjani? Jabila, hi Ayaka. Safotela. Alala ngumgidi jama kaSjadu. Udlamini omhle. Iphi huta. Yele.
Wandimncamzela. Anina ngoma bethuna niyangena nje. Ndikwazela phi ke phofu ukucula? Molweni emgidini no-Ithani. Bayavela emgidini. Yaze sendlu yami. Hayi lana. Semhle ke sisi. Semhle ke wena. Hi Lithi. Hi sisi. Ninjani? Khandinifote ne? Khange nami I wonder iti inabani xa ndishuza. Molweni. Khona basebebelekile. Ulethi sisi ngoku. Akubone udidi ba uyatya. Makabe ne-proof yoba ufike watya apho ubuye khona. Hayi awusaseli mos, usasela utywala? Wayeka. Selundithanda ke wena ndiyakwazi. This one I bet you me I no get tired Dada cover my face calling me big man wait to be I sent Nang
Upusiya. Unihambe nevideo yamshana. Yo, ha. Ihakho sisi. Yebo lobu. Yo, azibizwa ngithini? Challenge.